Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon siman, bon bini na Telenoticia, awe ta djaluna djesun di mei, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe den un ceremonia special djesun honden begeleider a ricibi nan certificacion oficial despues di a completa cu exito nan entrenamento di K-nine na Bot K-nine. Ademas falta 30 dia pa FIFA su Copa Mundial 2026 cuminsa y Telaruba ta den e centro di tur partido treciendo e mihor transmision di futbol mundial p'e fanaticonan di Aruba. Tambe azv ku atvertensia na esnan ku ta bai hasi kualkier prosedura estétiko pa verifiká si e eksperto di salud ta legítimo pa asina por evitá un situashon lamentabel despues. Ademas, i e kampañanan pa Kopa Mundial ta kuminsá ku Fun Miles i Ling and Son su Score for Fun ku premionan manera un outo nobo. I den internashonal AVB a honra baluartenan ku semper a aportá na e deporte di futbòl. E pareha mehikano a logra reuní ku nan yu ku ta muriendo di kanser apenas un dia promé ku e hóben di diesocho aña a fayesé. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Awe den oranan di mainta tuma lugar na Bestuurskantoor entrega di e sertifikashon di K-nine Begeleiders, unidatnan di K-nine Unit di Kuerpo Polisial komo tambe Bot K-nine Kia. Samen gaan trainen en zijn gaan werken aan de onderdelen die we in deze afgelopen week hebben afgetoetst. Het is denk ik goed om te weten dat de audit is gebaseerd op drie pijlers. Dat zijn vakmanschap, beheersbaarheid en betrouwbaarheid. Als we het hebben over vakmanschap, dan gaat het natuurlijk over de mens, de geleider. En als het gaat over betrouwbaarheid en beheersbaarheid, dan hebben we het over de hond. We hebben het dan ook over drie soorten honden. We hebben de surveillancehond, het geweldsmiddel wat de politie en wat KIA mag gebruiken. We hebben het over de speurhond, dat is het opsporingsmiddel. En we hebben het over een aantal duale honden. Dat zijn honden die als surveillancehond, maar ook als speurhond ingezet kunnen worden. De afgelopen week hebben alle mensen voortreffelijk werk laten zien. Dat kan ook alleen maar als je al een aantal maanden kei en keihard gewerkt hebt. Daar wil ik complimenten voor geven, want de oefeningen die ze hebben moeten doorstaan waren beslist niet eenvoudig. Als ik kijk naar het hele Caribisch gebied, dan durf ik te stellen dat Aruba daar een unieke positie in inneemt. Er is geen land, voor zover ik weet, in het Caribisch gebied, wat bij de politie en bij de penitentiaire inrichting een hondenbrigade heeft die kwalitatief zo goed is. Kwalitatief hoogwaardig werk levert op die pijlers vakmanschap, betrouwbaarheid en beheersbaarheid. Daar wil ik de minister van Justitie mee feliciteren. Daar wil ik de korpsleiding van KPA mee feliciteren. En daar wil ik de directie van KIA mee feliciteren. Maar bovenal alle geleiders van KPA en van KIA. Jullie zijn echt ontzettend goed bezig. Houd dit vol en wees trots op je vak. Want het is echt een vak. Het zijn specialisten. En daar mag Land Aruba denk ik trots op zijn. E hefe di K-nine Unit, señora Richardson, tambe presente. Un luchador grandi di KPA tambe. Mi ta contento cu e ta na cabes di e team aki. Nos tin señor Dean Nicholson tambe presente y tur e otronan. Mi ta menciona señor Dean Nicholson pasobra señor Dean Nicholson a cuminsa na inicio di e team na KPA y tur e circumstancianan cu ta tin ups and downs nan ta tin señor Nicholson a keda para hopi strijdvaardig y hopi strict pa su team dus mi ta kere esey merece tambe un reconocimento. Pa loke ta e team di Kia mi ta kere ta un team excepcional y señor Van Leenen a felicita diferente hende awor ey pa e bon trabou y e bon posicion cu nos tin como K-nine den e region aki, pero mi ta kere nos merece tambe di felicita señor Van Leenen y un aplauso p'e tambe pa e contribucion cu e a duna na. Na kuminsamentu di e team aki na 2011, segun mi 2012, nos a duna, si mi no ta ekiboká, e promé sertifikadonan i e tempu ei tambe e tabata aki na bestuurskantoor. Úniko kos nan ku ta kòrda ta ta parti dilanti riba e grasveld. Awe nos ta move patras. Akinan bo duna rekonosementu na bosonan, na boso trabou i na e e maskotanan òf kachónan ku boso ta traha kuné ku ta hasi un tremendo trabou den nos komunidat. Mi ta kere ta importante pa realisá ku e kachónan ku nos ta usa komo parti di e timnan sowel na kia komo na kuerpo polisial ta parti di e timnan di e e institutonan aki. Kmen nan ta miembronan di e kuerponan aki i nan ta wòrdu tratá manera ku meresé di wòrdu tratá. I mi ta kere hopi nan ta realisá tambe por ehèmpel ku e kachónan aki ta bin den servisio un dado momento, nan ta traha huntu ku nos, biba huntu ku nos i un dado momento nan ta bai hasta ku penshun i ora nan bai ku penshun tambe nan ta haña un un trato ku nan meresé di haña pasobra ku nan ta parti di e e kuerponan aki. Mi ta felisitá bosnan pa e e siman di training, e logronan ku bosnan a hasi e siman aki. Felisitá Kuerpo Polisial Ikia i Sea i mi ta spera ku nos lo mira un un adelanto den esaki den temanan ku ta bin i ku por ta nos por ekspandé mesun ku den pasado nos a duna sosten. Mi ta kòrda e tempu ai na Sint Maarten, un tempu ku nos teamnan tabata train e kachornan di duana, nan ta e presente ai, pero nos a train tur e kachornan di duana, nos a train e team na Sint Maarten e tempu aya i mi ta spera ku lo yega e momento ku nos por ekspandé atrobe i ta parti di un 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 kon ta bisa un kuerpo mas breed den e region. Ademas, durante un entrevista ku Minister di Hustisia, señor Arthur Dowers, e ta elaborá riba e pregunta kon por hasi sierto funshonnan manera polis mat mas atraktivo mirando ku hopi ta opta pa sigui un karera den un otro sektor. Nos kolega Angie Dirks a hiba un entrevista ku Minister di Hustisia, señor Arthur Dowers, i tin e siguiente informashonnan pa kompartí ku nos. Escases di personal den sector publico, particularmente den sector di husticia, ta keda un reto serio. Apesar cu a habri solicitud pa polis, e pregunta ta keda con por haci esaki mas atractivo, mirando cu hobennan ta opta pa cuminsa un carera den e sector di horeca pa motibo di mihor pago y otro beneficionan. Bo tin diferente parti di gobierno cu tin tekort personeel y hopi di nan ta na justicia y na e parti executivo. E problema ku bo tin kompará ku e sektor di hotel òf horeca ta ku bèrdat nos no duna tips. Bo tin un base salaris. Nos base salaris ta mas haltu si ku ora bo bai traha den sektor di horeca. Pero mirando e kantidat di tips ku bo por haña den e sektornan ei, bo ya na final di dia e salaris ta resulta hopi mas haltu. Ta trahando na e momento aki na un reevaluashon di tur e salarisnan i funshonnan di gobièrnu. Esei mester bai determiná despues Kon bo ta sali hendenan in, dus kon e ora e bo ta ki salaris bo ta drenta i kon e bo uitloopmogelijkhedennan ta pa ta gobièrnu. Nos tin sierto funshonnan den gobièrnu ku mi ta kere lo bai desaparesé un dado momento i mi ta kere ku tin sierto funshonnan ku lo mester bai wòrdu pagá mas mihó tambe den futuro pa bo por garantisá ku bo tin hende pa traha. Un di un di e retonan grandi ku nos tin por ehèmpel na yustitsi ta pa nos haña huristanan eksperensiá I kapasitá pa traha por ehèmpel riba e tereno di wetgeving. A lei op diferente hende den pasado, pero si bo bai buska nan awor aki bo no ta haña niun pasobra tur a bai traha den sektor privá, tur ta traha den abogasia, etsetera, i nan ta gana mas plaka ku den gobièrnu. Ke men mester tin un fórmula ku bo ta trèk an e hendenan aki i bo paga nan pa nan pa nan traha pa gobièrnu. Pasobra si no gobièrnu no por draai. E ta un realidat. Hulanda tambe ta bou e preshon, pero fèkt ta keda ku sierto funshonnan mester eksistí den gobièrnu pa bo por mantene un democracia overeind. Anto no placa ta tur cos, pasobra cu tin hendenan cu tin hopi bisa determinacion y tin hende cu ta hopi idealista ta bisa ami ke contribui na mantenimento di un democracia na bida y nan ta haciele pa menos placa tambe. Pero tin hende cu ta bisa esaki bo sa si e e pafue ta asina atractivo Mi ta kis pa e e kaminda ei i hopi biaha e e kondishonnan ei afó tambe por ta mas agradabel. Un di e konan adishonal ku bo ta wak ta ku hopi di hende yòn awor aki gusta hopi mas na libertat. Nan ta bisa mi pasobra mi ke bai traha algun luna, despues mi ke bai biaha por ta un luna. Anto si bo traha den gobièrnu tin kon regels ku nan por. Si bo traha den horeka bo ta gana hopi sèn. Despues bo ta bai ku vakansi dos luna, Cairo, bo ta bin bek, bo ta bolbe traha den horeca, no tin niun problema. Den gobièrnu tin ke mas difisil. Den gobièrnu mester bai analisá tambe, bo sa, ok, por ta nos mester adaptá nos mes tambe na sierto kos. No ku un hende por djis traha seis luna di baha bai, pero por ta bo por bisa si, despues ku nan traha seis luna, por ta bo por bai ku un betaald-verlof. Ku ta eksistí den gobièrnu tambe, no? Pero nos no ta dje fleksibel ei ku nos ta hasi e kosnan ei, pero mester bai analisá ful e proseso i awor aki ku nos ta entamando e proseso di e her-evaluatie di ful e aparato, ful e sistema di gobièrnu, mi ta kere ku por bini otro tipo di insentivo tambe pa atrae hendenan, ya, ku ku por ta ta hopi. Necesario, pero cu no ke dedica tur nan tempo na e trabou di gobierno. Mi ta bisa ora bo haci e herinrichting bo ta bay por ta flexibilisa e sistema. Awor aki mi ta mira na Hulanda por ehempel, mi ta di bishita onlangs, cu mayoria hende ta traha sumi dos dia na oficina, tres dia na cas of andersom. Y e ta duna su resultado. Bo ta wak cierto hendenan si cu tin hopi mas aña den gobierno ta bisa cu nan no gusta e sistema ey, pasobra hopi bia si bo mester yega na un hende bo no por yega na dje di bia, pero Digitalisacion ta trece hopi posibilidad pa bo por traha si trabou mas flexibel y por ta hasta mas atractivo. Departamentonan cu ta sostene e trabou di gobierno, y p'esei mi a bisa mi na cuminsamentu, tin importancia di e departamentonan ey cu no ta bay existi mas den futuro, pasobra cu bo no tin mester di tanto hende pa haci e trabou. Esei trabounan por ta bo ta bisa nos tin cu bay combina nan cu otro. Door di digitalisacion nos por haci tambe nos trabou mas efectivo. Mi ta mira camindanan pa cana, camindanan pa gana pa redusí kosto i ku por ta nos ta bisa, okey, pasá si nos redusí kosto den nos prosesonan atministrativo, nos por usa un parti di esei por ta pa kompensá esnan ku ta traha den e parti ehekutivo. E ta nesesario, pero mi no ta sinti si ku nos salarionan ta hopi malo awor akinan, foral no e salarionan den funshonnan mas abou, pero e funshonnan mas haltu den gobièrnu, eseinan si bo kompara nan ku e merkado pafó, e ta nan no ta dje bon ei. I si bo tene kuenta ku antes hopi hende keda bini den gobièrnu pa pasobra nan ta bisa mi no por kita afe trabou i mi tin un penshun. Awendia ya si bo no ta komportá bo mes den gobièrnu bo ta wòrdu kitá. Anke ta un tiki mas difísil ku bo ta si bo ta den sektor privá. I ya pafó tambe tin penshun awendia ke men esei no a bira esei no ta e bisa e e aantrekkingskracht grandi ke ta tin antes no ta ei mas awor aki nan. Foral pa funshonnan hopi haltu. Minister di Husticia ta señala mehoracion den e parti salarial y como tambe otro funcionnan como parti di e solucion. It's showtime, baby. Come on. They say it's just a game. They say it's only about the winner. They say only the players matter. Un, dos, tres. It's all of us. Together. This is a workout. Keep it missing. The greatest show there's ever been. You're going to have the best time. Juntos. Un torneo. One world. And just remember, it's football, not soccer. E televidente asina aki Telearuba ta anuncia oficialmente e transmision di FIFA su Copa Mundial binti binti seis. Biba e emocion y e pasion pa futbol solamente na Telearuba iniciando djesun di juni binti binti seis. E conteo a cuminsa pa e Copa Mundial binti binti seis falta trinta dia pa duna inicio na e competencia mas grandi di historia caminda tres pais, dieseis ciudad y cuarenta i ocho seleccion Lo mustra mundu tur loke tin pa ofresé na fanátikonan di e deporte rei, futbòl. I Telaruba a prepará un tim dinámiko di komentarista i ekspertonan huntu ku produktornan ku ta kla pa trese e mihor partido dje Kopa Mundial binti binti seis. Prepará pa mira kua partido lo hisa e Kopa Mundial di final dia diesnuebe di yüli binti binti seis. Prepará pa e mihó mundial di FIFA! E mundial di FIFA di 2026 lo ta esun mas emoshonante i mas inklusivo den historia. Tres pais anfitrion, dieseis siudat, 48 selekshon. Nunka ántes asina tantu nashonnan tabata tin e oportunidat di kompetí pa e trofeo mas grandi den e mundu di futbòl. Den fase di gruponan, e ekiponan lo kompetí den diesdos grupo di kuater selekshon. E promé dos selekshonnan di kada grupo i e ocho mihó terseronan lo pasa pa e siguiente fase. Pa promé biaha e torneo lo tin un ronda di eliminashon di 32 ekipo, loke lo añadí ainda mas emoshon na e fase di eliminashon direkto. Tres wega den fase di gruponan i sinku di eliminashon direkto den total. Ocho wega lo separá un nashon di hasi historia den futbòl. Aunke pa organisá 104 partido den tres diferente pais ta mustra difísil, FIFA semper a tene hungadornan i fanátikonan promé na momento di elaborá e kalènder aki. Pa agrupá e siudatnan anfitrion geográfikamente, FIFA a redusí e distansianan di biahe pa mayoria di timnan i fanátiko. Ku tres dia di deskanso entre weganan, e hugadornan lo tin mas tempu di rekuperashon i e fanátikonan lo tin e posibilidat di asistí na enkuentronan den vários siudat y asina disfruta di experiencia mundialista. For di diesun di juni, e Stadion Azteca di Ciudad di Mexico lo haci historia un biaha mas ya cu nan lo bira e prome stadion cu lo carga e partido inaugural durante tres diferente Copa Mundial di FIFA. E siguiente dia, tur atencion lo enfoca riba e parti nort di e continente, cuminsando na Toronto, unda Canada lo ta sede di su prome wega di un Mundial masculino. E mesun dia ei, e wowonan di mundo lo enfoca tambe riba e ciudad di Los Angeles. Pa loke ta trata e prome partido mundialista riba teritorio mericano desde Copa Mundial di FIFA di 1994, e tres seleccionnan anfitrion lo hunga tur weganan di fase di grupo den nan pais, pa un Copa Mundial di FIFA unico. Lo cuminsa cu 48 seleccion, pero for di djamars 14 di juli lo keda solamente kuater. E prome semifinal lo wòrdu hunga na Dallas, e di dos na Atlanta. E djadumingu 19 di juli tur bista lo ta fiho riba New York i New Jersey, kaminda un selekshon representando un pais kompleto lo realisá su soño i ta koroná su mes komo kampion di e Kopa Mundial di FIFA 2026, e kompetensia deportivo mas grandi Kopa Mundial 2026. E Andrew, abo cu tambe ta parti di e team di Mundial aki na Telaruba, con e preparacionnan ta bayendo? Preparacionnan ta full den swing caba na e momentonan aki televidente, pues manera ya caba menciona nos tin un grupo di experto cu ta gusta futbol mescos cu nos tur, aki 30 dia ora bala cuminsa lora nos lo haya sa ken tur ta e comentaristanan, pero durante Telenoticia tambe poco poco nos lo ta treciendo e nombernan di analista, comentarista, Expertonan con cu bo ke yam'é? E ta bai ta un ambiente sigur aki na Aruba y na mundo pa locual ta trata e mundial aki cu ta hopi cerca. Mi sa di hopi Arubianonan cu ta bula bai wak partido, nan tin nan nan ticket cumpra caba y no lubida cu ta prome biaha cu Corsou tambe ta den ke men ta haci aun mucho mas interesante. Tin hopi hende ta bula bai wak e partidonan di Corsou of otro ta bai wak e watch partynan tambe na Corsou. Y nos di Telaruba sigur lo keda informa bo di tur e diferente ambiente, den ambiente na Aruba, ambiente na Kòrsou, ambiente na Merka, Mexico tambe. Unda ku ta? Unda ku ta, pasobra awor ki ta den nos orario tambe, esei ta diferente ku Qatar, awor aki ta ta den nos den nos orario mas trankil. Kuantu e oranan mas o menos? 12 or i merdia, 3 or djatardi, 7 or djanochi, tin wega 6 or djanochi, pero tambe tin 12 or i madrugá, Ivo. Serio? Serio. Ok, ok. Dus, keda pendiente, schedule tambe Telaruba lo saca, ke men bo sa di ambiente ku Telaruba semper ta pone, manera Andrew bisa tin un team profesional ku lo bai dirigi abo y nos tur pa mira e partidonan aki na bo planta nacional. Y ora nos bolbe, parlamentarionan ta opina riba declaracionnan di Minister Gerlin Croes awe den Parlamento. Tambe AZV tin un advertencia na esunnan ku ta pensando pa haci un procedura estetico. Nos ta bek aki rato keda ku nos. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Mi ta hopi contento, mi ta emociona, m'a keda sin palabra di gratitud pasobra no mester, caya principal mester di haci limpieza, di cuida di di nos caya, di cuida di seguridad, di cuida di di realmente di e di e parte di e chole patras, di cuida realmente anochi. Nos mester esey, nos mester un apoyo realistico, alguien hende cu ta bin haci e trabao manera e mester ta, realmente ta hopi importante pa nos, pa nos tranquilidad y pa nos por sigui cultiva nos lugar di trabao y nos por sali dilante. Gobierno di Aruba. Nos ta e pueblo. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Awe den Parlamento tuma lugar un reunion publico caminda e topico tawata ta pa duna claridad riba e sector di educacion bao encargo di Minister Gerlin Croes. Lider di fraccion di avp, Jennifer Arends Reyes como tambe parlamentario Muzanin Wever di fraccion di Futuro ta indica cu Minister Croes a splica bon cla con e proceso di destaho den varios proyecto di enseñansa ta tumando lugar, mescos cu a yega di pasa tambe den pasado. Sí, ta asina ku nos ta reuniendo awe den un reunion públiko, kaminda un reunion ku a ser yamá pa e partido di mep. Den e reunion aki ta e base di esaki ta un artíkulo ku a sali den prensa kaminda ku ta menshoná ku tin vários aanbestedingnan ku a tuma lugá pa material di skolnan básiko kaminda ku bo por wak ku e gunningnan aki a ser duná sin destaho públiko. Ta asina ku den pasado tambe esaki ki pasa na vários okashon i den e kaso ki nan minister tambe a geef e an manera ku mester ta via Landscourant i tambe indiká ku e ta algu speshalista i ku no tin hopi hende ta hasiel na Aruba. Awor den e reunion públiko aki naturalmente diferente otro tópikonan a ser trese dilanti. E idea ta pa nos haña e e kontestanan riba e pregunta si tabata spesialisá, en ieder geval e gunningnan ku a tuma lugá awo, i tambe si a eksplorá tambe si tabatin mas otro hende ku por a hasi e trabou aki. Pero naturalmente manera mi a menshoná e ta algu ku den pasado tambe a yega di pasa na vários okashon, so ta menshoná tambe ku ta pa kontinuidat di e proyekto aki. Dus ban wak, nos ta haña e, ban bisa, en espera di e kontestanan, pero e ta algu ku den e kaso akinan di papiamentu spesífikamente i hulandes komo vreemde taal, no tin hopi hende ta hasi e tipo di, bo ta bisa, proyektonan aki. Locual cu nos ta bezig cune aumainta, nos a wak cu pa hopi aña caba e MBnan no ta djawo, ta cosnan di 2018 bin adelante te asina lo cu ami por a constata di e documentonan cu nos ta ricibiendo cu ta den e database tambe di Parlamento kinana, cu ta di 2018 caba ya caba ta tin MB pa pa firma pa sumanan di pa lesmaterial cu ta Ku ta surpasá e mínimo ku mag di wòrdu otorgá sin ku bo mester bai un openbare aanbesteding. Awor esakinan a wòrdu hasi na 2018, 2023 i tambe na 2024 te por ta tin mas. I don't know, mi no mi no ami mes no a wak nan pero por ta ta eksistí. Mi no por duda ku nan lo ta eksistí tambe. Pero e punto ta ku bo tin asina hopi aña ku bo ta Ku bo sa ku bo mes ku den gobièrnu a a hasi esakinan bin MB pa sumanan riba e e e suma stipulá, pero awe bo ta manera kuestioná ta pakiko ainda ta eksistí. Den shete aña i mei bo ta bezig ku e kokinan, anto awe ku den un aña ku anos avp Futuro ta den gobièrnu, diripente mester a solushoná loke ku abo den shete aña i mei no a solushoná. Awor mi sa ku Minister Gerlin Cruz ta bezig ku esaki, e ta bai trese un kambio den e. Kokinan pasobra no por kontinuá, no ta kontinuamente bo mester paga kontraktnan asina aki via aanbesteding òf sorry via MB i ya mi sa ku minister ta bezig i ta bai trese un solushon den esaki. Lider di frakshon di mep Evelyn Wever-Croes komo tambe lider di frakshon di PPA Edward Pieters ta duna nan punto di bista riba e reunion ku a tuma lugar awe den Parlamento. Ambos ta splika e reunion kaminda ku Minister Gerlin Croes mester a duna mas informashon riba destahonan públiko ku a tuma lugar den enseñansa. Si nos a pidi e reunion aki pasobra prensa a cuestiona e tema di destaho publico. Nos sa cu e ley di destaho publico a cambia, el a drenta na vigor e aña aki, cu men di reglanan nobo aplicabel. Mirando cu minister no a reacciona, no a duna niun informacion na Parlamento, nos a pidi e reunion aki. Mi ta spera cu awe nos por sali djaki hayando informacion p'e tema aki si. Esaki ta minister cu menos informacion ta duna Parlamento, pero mi ta spera e biaha aki si e duna tur informacion riba e destaho publiconan aki, dicon e no a sigui procedura, pa nos por compronde si tin algo cu a bay fout of no den esaki. Mirando cu e topico di e reunion awe den Parlamento cu Minister di Enseñansa ta tema di transparencia y integridad den destahonan, el a trece mi tambe na e tema di transparencia y integridad en general. Pasobra keda sin duna informashon ta un kiebro di integridat. Apliká destahonan sin apliká lei i regla ta kiebro di integridat. Keda sin bin Parlamento ora bo wòrdu yamá ta kiebro di integridat. Gaña Parlamento ta kiebro di integridat. I den e kaso di e jet privá ku ta su biahe di novèmber aña pasá te awe e minister no a kontestá. E úniko kos ku e minister a bisa e mes a paga. Dus nos tin sali di punto di bista ku e minister mes a paga. Pero en ke prueba, ki dia el a paga, kuantu el a paga, ni na ken el a paga. E reunion a kuminsá bon. Nos di frakshon di PP a hasi vários pregunta tokante di esaki. Nos a splika tambe ku mi persona komo un hende ku ta bin di e kampo di enseñansa, dor ku e ta un materia òf un petishon basta spesífiko, no ta tur ora bo ta haña un oferta grandi ayafonan. Dus mi por komprondé di banda ei ku minister E no e no tin un gran oferta, dus bo bo no tin diferente negoshi ku bo por bati na nan porta pa pa nan por traha un oferta. Dus mi ta komprondé di banda. Pero di otro banda bo tin regla, anto e ora minister tin ku splika su mes. Ami no por splika pa minister. Minister tin ku splika su mes pakiko el a el a akudí na e uitzondering, na e e uitzondering ei riba e comptabiliteitsverordening. Anto si e splika parlamento anto ta kla. Bo komand'é, dus e mester ta hopi mas transparente i no ban bisa dia via Facebook òf riba media splika kon. Si parlamento hasi bo pregunta, bo tin ku splik'é. Dus anos a hasi pregunta pa pa minister por splika pakiko el a desviá di comptabiliteitsverordening, to próksimamente nos ta bai haña kontest di dje. Durante e entrevista ku Solange Chong di AZV a informá mas tokante personanan ku sea ta hasi uso di produktonan ilegal, entre otro inyekshon pa baha di peso, inyekshonnan ilegal ku tin na Aruba pa tratamentonan estétiko kosmétiko. Solange Chong ta indiká ku AZV no ta kubri tipo di práktikanan aki di e índole aki. Loke nos tambe ta wak ta ku e inyekshonnan manera nos ta ripará ta birando preokupante, segun nos tambe por a komprondé tin un merkado eifó di hopi diferente klínikanan di afó, pero tambe na Aruba ku ta bezig ta ofresiendo diferente servisionan. Inyekshonnan foral por ehèmpel pa estétikamente, dus pa hendenan hasi nan mes mas bunita òf por ehèmpel pa baha peso mas lihé. Dikon esaki ta preokupante pa AZV òf dikon AZV lo bisa hey tur hende eifó tuma nota di e tipsnan i rekomendashonnan ku no solamente DVG òf Inspekshon di Salud Públiko ta duna, pero tambe komo AZV nos ke bisa tur hende pa por fabor sea hopi alerto Kiko bo ta hasi òf kiko bo ta tuma di servisio di hendenan ku ta ofresé esaki? Pakiko? Manera ku DVG i Inspekshon di Salud Públiko a alertá kaba, ta hopi importante pa bo verifiká òf haña sa si bèrdat bo ta tumando inyekshon, por ehèmpel, di un Botox òf un Ozempic òf kualkier otro produkto, si esaki ta verifikabel, si e ta di un hende ku ta outorisá i tambe kompetente pa duna esaki, loke ta e bevoegdheid i e bekwaamheid di e persona. Pero mas importante shon ta pa realisá ku un gran mayoria di e produktonan ki òf servisionan ku ta wòrdu ofresí ta bin for di un merkado ilegal. Pues, bo no sa komo persona kiko bo ta bai tuma den bo kurpa. E persona ta inyecta bo cu un producto, e ta splica bo, pero abo en realidad no tin eigenlijk un bon, ban bisa un garantia compara cu si bo a cumpra e producto aki por ehempel na un botica of si bo a bay via un dunador di cuido aki na na Aruba cu ta registra den su Aruberg, cu tin su su papelnan na ordo etc. Dus pa nos como AZV, manera mi a bisa nos como seguro medico no t'ey pa tratamentonan cosmetico, pues Tratamentunan ku generalmente hende ta hasi pasobra nan kier hasi nan mes bunita òf nan kier hasi un kambio, tin ora e meta ta pa baha peso mas lihé etcetera. Pero kiko ta importante pa nos realisá si ta ku hopi biaha e komplikashonnan di e tratamentunan aki ta kai si pa azv pasobra ta yega un momento ku abo ka tuma e inyekshon ei na un kualke ofisina òf na kas di un persona i despues bo kuminsá bira malu, e konsekuensianan na final di dia ta nos tur ta karg'é. Dikon mi ta bisa esei? Ta yega un momento ku e persona ei kuminsá sinti malu, e lo akudí sea na sala di emergensia na Horacio Oduber Hospital òf sea na su dòkter di kas òf sea na kualke dunadó di kuido ku ta kai eigentlik bou di azv. Pues na final di dia. Si nos no ta tuma responsabilidat, nos ta bai haña nos ku komplikashonnan ku ta kai bou di e fondo na final di dia, paso nos sa si, aunke nos no tin sifranan, nos sa si ku e fonnan ora algu sosodé ku hendenan, ku sea ta na Aruba bo a tuma un inyekshon òf bo a bai afó i bin bèk, na momento ku bo bira malu bo por finalmente kai den e sistema di kuido di Aruba. Anto eigenlijk si bo wak e bon, e no ta bon ni pa abo como persona ka tuma e riesgo, pero di otro banda tampoco e ta bon pa fondo azv, pasobra bo no kier pa azv bay carga cu eigenlijk gastonan cu no ta eigenlijk originalmente bo bisa hoort of ta di azv. Pues e recomendacion di nos como azv lo keda semper pa wak hopi bon kico bo ke opta p'e. Claro, cada persona ta liber pa dicidi pa su mes, pero sigur a nos como azv ta para banda di instancianan manera Departamento di Salud Publico y Inspeccion di Salud Publico na unda nan ta bisa ta hopi importante pa nos alerta tur hende di loke ta sosodiendo eyfo pa tuma nota cu tin un gran un ban bisa un grupo di personanan cu ta bendiendo productonan pero tambe inyeccionnan cu ta eigenlijk di mercado ilegal, dus nan ta drenta na un forma ilegal y pa colmo tambe e inyeccionnan aki ta wordo duna door di personanan cu no ta competente, nan no tin e autorisacion pa pa duna inyeccion y e peliger ta eigenlijk pa bo mes. Continuando cu otro informe, Buurtzorg Caribbean tabata na Aruba pa asina duna un lezing riba un topico hopi interesante, pa cual nos ta mira lo siguiente. Awe nos a organisa, Buurtzorg a organisa un symposium cu diferente orador, unda cu e tema ta prepara bo mes awe pa mañan cu Dios ke y caminda bo por cuida bo mes y cuida bo mayornan. Nos ta ripara tin hopi Pregunta ta por pidi pa cuido na cas den buurtzorg, anto cu hopi ora bo bay na cas di un hende bo ta señala señala hopi problema, hopi cos, anto nos ta kere cu parti di prevencion ta hopi importante. P'esey awe nos oradora nos tin un dokter di cas, el a mustra cu si bo no cuida awe, mañan bo tin pregunta y hopi bia nos ta acudi demasiado laat na nos dokter di casnan. Nos tin orador di hospital di e parti di e adulto mayor, departamento di verpleegkundige, tambe ta demostra atrobe con importante ta pa wak e ambiente caminda e adulto mayor ta biba den. Tambe nos tin Fundacion Abo cu ta duna tambe caminda nan ta duna haci e test screeningnan pa preveni cancer na pecho, na boca di matriz y awor aki nan tin esun di tripa tambe. Y na final nos ta tin Directie Ouderzaken caminda duna un amplio con nos pueblo ta birando den e parti di vergrijzing y kico nos tin cu ban haci hunto den un plataforma pa traha tur het cuidador, dunador di cuido hunto pa mañan cu Dios ke e grandi ta central y pa e haña e mihor cuido posibel. Mi tin cu bisa cu ora nos wak eseynan tur hunto ta netamente loke Buurtzorg ta para p'e. Nos ta tin nos colega di Buurtzorg Hulanda tambe caminda a bisa tambe. Kon na Hulanda nan ta wak e kuido, di kon buurzorg a lanta i di kon buurzorg ta nesesario pa bo tin e kuido na kas. Ora bo tin kuido na kas ku un mayor ta biba mas tantu tempu den su mes omgeving, esei tin tur sorto di benefisio. E chèns pa e bai hospital ku ta bira hopi karu tambe ta bira ménos kada bes. Na nòmber di Buurzorg mi ta yama un danki na tur hende ku a bini awenochi. Nos ta hopi kontentu ku tantu hende a bini i hopi kontentu ku e oradornan tambe por a duna un bista kiko nan tambe ta mira den e kuido di adulto mayor i kon nos por prevení pa mañan nos tur ta mas mihó pa un mihó Aruba pa e kalidat di bida. Pasobra nos ta biba awor hopi mas tantu aña, dus bo ke pa e Tantu aña ku bo ta biba mas tantu ta mas mihó posibel i pa bo ta keda gosa di bo famia rònt di bo. Mas aki rato prepará pa Fun Miles i Leon Son su kampaña nobo Score for Fun i gana premionan. Tambe Cruz Cora ta organisando un fiesta bailabel pa rekoudá fondo pa sigui i yuda komunidat. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Pa miles di aña nos a keda evolushoná. 20 aña pasá e evolushon a mira un kambio. Aruba Bank ta presentá Walk and Run 2026 Evolving Together. Mei 25, 26, 27 i 28. Kuater dia, kuater ruta, challenge nobo. Registrashon ta habri online dia shete di mei pa seis or di atardi. Partisipashon ta 25 florin. Bo por buska bo pakete desde ocho di mei na Ibiza Oranjestad. Ban sigui evolve hunto. Aruba Bank Walk and Run 2026. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Resientemente Fun Miles Aruba konhuntamente ku Lingen Sons a lansa ofisialmente un kampaña nobo bou di e título Score for Fun. E kampaña aki tin komo meta pa premia klientenan ku diferente premio atraktivo miéntras ta hasi kompras diario. Mirla Bashir, Area Manager di Fun Miles Aruba i Marlene Maduro, Marketing Director di Lingen Songs, ta elaborá mas riba e kampaña aki. Nos ta hopi orguyoso ku nos ta parti di e gran kampaña pa Mundial, Score for Fun. Ya i nos ta host ban bisa e elemento online. Manera bo sa nos kampañanan ta bai digital via nos app. I e biaha aki nos ta bin ku algu nobo, un meganismo ku bo por bisa un kolekshon di stèmpelnan digital. Bo no por bisa ta un wega, so ta hopi fásil. Bo mester shòp na e partners partisipante, gasta 25 florin i pa kada 25 florin bo ta haya un stèmpel. I bo ta haya garantisá un premio instantáneo kada bes bo sera ocho. I pa partisipá ta sumamente fásil i e premio grandi, ken no ke gana un outo nobo nobo, e outo nobo ta un Agya di Toyota 2026. I di mes tin otro premio grandinan tambe, manera premionan instantaneo, bo por gana diferente vouchersnan, bo tin dinners. Hopi hopi premio pa ku e kampaña aki. Pa partisipá ta hopi fásil, bo tin ku download e app di Fun Miles, make sure ku bo ta usa bo Fun Miles ora bo ta shop, di promé na Ling and Sons Food Market, na e gasoline stations nan ku ta Citgo Paradera i tambe Cura Cabay. I tambe make sure ku kada 25 florin bo ta haya un stempel digital den e app i ora bo tin ocho stempel Bo ta asina ki nan a risibí un voucher instantáneo pa premionan manera e shal aki di Kòrsou ku boso ta mira ku Liansons tin. Nos tin tambe diferente otro vouchersnan instantáneo, mene 10% ku bo por haya di, sorry, 10% di deskuento ku bo por haya na Kooyman òf entre otro bonus miles, you name it, tin premio na kantidat. I ora bo forma bo ocho stempelsnan tambe outomátikamente bo ta partisipá pa gana e premio grandi ku ta e Toyota Agya. Den fin di siman tabata Dia Internashonal di Krus Kòrá. Gerensia di Krus Kòrá Aruba ta felisitá tur e boluntarionan di Krus Kòrá ku ta hasi un tremendo trabou durante di henter e aña yudando komunidat di Aruba den diferente áreanan. E organisashon ta planeando pa hasi diferente aktividatnan pa rekoudá fondo i e biaha aki lo tin un fiesta bailabel. Marketing y Fundraising Event di Cruz Cora Indra Pereira ta splica mas. Dia Mundial di Cruz Cora y cu esaki mi kier a felicita y gradici tur nos voluntarionan cu ta haci un tremendo trabou cu hopi dedicacion dia aden dia afo pa nos comunidad y tambe na tur nos sostenedornan, nos patrocinadornan, tur nos amigonan di Cruz Cora un danki masha masha grandi. Bayendo riba Capes for a Cause, esaki lo tuma lugá dia 30 di mei, di shete or pa diesunor aki mes na Cruz Cora Aruba na Dakota, den Pedro Gallegosstraat 14. Esaki ta nos fundraising event anual ku ya kaba ta eksistí pa un 13 aña ni. Bários lugá nos a tene, pero biaha aki ta dos aña tras otro nos ta aki mes na Cruz Cora. Ku tremendo ambiente di solo banda, nos tin DJ Metropolis, nos tin un setup increibel e anochi ey pa tur hende ku bishita nos evento. Y e ta importante pa menciona ku nos recaudashon di fondo ta bay pa bunita proyectonan pa comunidad. Nos ta invita abo pa e Capes for a Cause ku bo contribucion di un ticket Di 375 florin pa dos persona, bo ta kontribuí ku proyektonan pa komunidat, manera un ku nos ta yama Barika Yen Kurason Kontento. Esaki ta alimentá adiktonan ambulante òf e personanan riba kaya den Oranjestad, den sentro. Bo tin nos food kitchen na nos San Nicolas branch ku tambe ta duna kuminda kayente tres bia pa siman na personanan den difikultat. Nos tin tambe nos back to school haircuts ku ta na kaminda ku sorpresanan grandi. Kaminda ku nos ta yuda muchanan ku mester di un korte pa e aña skolar pa nan kuminsá bek skol ku hopi konfiansa den nan mes tambe. Nos ta duna ayudo sosial tambe na famianan diariamente aki na Cruz Cora. I tur esei abo por aportá kuné ku bo kontribushon i un kompra di un ticket pa 30 di mei pa Capes for a Cause. Bo por email na info@redcrossaruba.com, bo por yama na 582 22 19 òf bo por yega aki mes na nos ofisina na Dakota. Bo por swipe, bo por transfer, bo por paga cash, nos ta warda bo. Lotto Aruba ta informa cu pa mañan djamars 12 di mei ta bo chans pa gana 525 mil florin cu Mini Mega y cu dos florin mas bo por gana e suma di 1.100.000 florin extra cu ta pone e jackpot bira 1.625.000 florin cu Mega Plus. Abo por ta e proximo miyonario cu Mini Mega y Mega Plus. Djamars awor, net prome cu Telenoticia inicia. Y Lotto tambe ta informa cu bo compra di Lotto 5 bo por gana suma di 280 mil florin. Cu solamente 4 florin bo liña ta na awa cu Lotto 5. Pues, core mañan mes, cumpra bo number di suerte na bo revendedor favorito y of Lotto Online. Como tambe, awor por usa Pay.away pa por gana semper cu Lotto. E Loteria di Aruba. Y aki rato, Happy Brothers Softball Team ta cla pa e Copa ABCS. Y den internacional, pasaheronan Mericano riba e barco infecta cu e hantavirus a yega Nebraska y awor ta den cuarentena. Tur esaki nan y mas na caminda. Keda cu nos. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all in one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America by Garnier. Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den un conferencia di prensa, manager di Happy Brothers Softball Team conhuntamente cu vicepresidente ta anuncia oficialmente e fechanan di Copa ABCS, mihó konosí komo Kopa Antiano. Den e último añanan Sint Maarten tambe a uni komo partisipante ofisial den e kompetensia. Johannes Flanegin, manager di e tim, a komentá ku tur preparashon ta bayendo segun plan pa risibí diferente delegashonnan ku lo tei pa e Kopa 2026 ABCS. Nos ta konta ku ocho tim di afó, ku ta tres di Sint Maarten, tres di Kòrsou, un di Boneiru i último kinan tambe Saba a join pa sera ocho tim ku ta biniendo di e parti di afó, di amigunan di besindario. I na Aruba nos a add seis tim mas pa hasié un total di dieskuater tim. Nos di Happy Brothers mes tin un eksistensia di 33 aña ku nos ta partisipando den e torneo akinan aktivamente i pa nos ta un honor un biaha konhuntamente ku Balashi ku ta yuda nos den e kaso aki pa un torneo grandi ku lo kuminsá dia 12 di mei te 17 di mei ayanan na Kudawecha Ball Park. Kemendi nos ta akinan ta hasi invitashon na tur Aruba kompleto pa yega di disfrutá di weganan di nivel Caminda cu ta mira bon picheonan, bon bateo, bon hugadanan den un torneo cu ta premira un biaha mas di ta e torneo no, e ta e torneo mas grandi di softball den e islanan. E partinan mas dushi, nos ta bai tin tres banda. Nos ta kuminsá djabièrna ku Jerino Baas and Friends ku lo tei pa deleitá tur hende ku su bon músika di ocho or pa djesunor. Dus nos ta invitá pueblo henter, tur e amantenan di bon softball bin wak wega di alto nivel i tambe disfrutá di e músika, disfrutá di nos bar ku ta bai ta bon surtí, disfrutá tambe di nos kushina ku ta bai ta hopi bon tambe. Pa djasabra nos ta bai tin di ocho or pa djesdusor nos ta bai tin Suona ku ta bai presenta durante e orarionan aki. Tambe of course nos ta yama tur hende bon bini pa bin enjoy Suona riba djasabra i djadumingo pa e final i e clausura di e evento grandi aki lo nos tin Tsunami. De Tsunami ya a bira parti tambe di e famia di Happy Brothers y nan tambe lo tey entre ocho or pa diesonor. Esaki tambe primeramente hopi danki na Balashi pa a haci esaki posibel pa nos. Dus djadomingo lo nan tey pa duna nos e mihor di nan tambe. Si mi por rewind un tiki bek, djaweps nos ta bay tin un acto un tiki special. Pasobra djaweps promé ku shetor i dies ku ta bai ta e wega entre Happy Brothers ku Sikoza ku ta dos kontrinkante ku tin ke men nan ta worthy of each other. Anto nos ta bai tin Johannes Poy Flanegin ku ta nos manager lo bai ta riba montíkulo i e lo bai tira su delaster batiador pa e ABCS. E lo keda si komo un hungadó aktivo den e forma di maneho. Dus e lo zòrg pa e maneho di e tim. Mi ta kere tambe e lo upgrade na otro kategorianan unda e lo keda tòg disponibel pa weganan. Pero pa e ABCS e lo pasa esaki over na su yu hòmber Shomark Flanegin ku lo sigui ku e trayektoria di picheo. I den un segmento internashonal, pasaheronan merikano di e krusero ku e brote di hantavirus a yega sentro di kuarentena na Nebraska, miéntras ku outoridatnan ta monitoriá e situashon. Ademas, pareha mehikano a logra reuní ku nan yu ku ta sufri di kanser terminal apénas un dia promé ku e hóben a fayesé. I miéntras Mexico ta preparando p'e Copa Mundial 2026, un kolekshonista ta presentá un kolekshon úniko ku artíkulonan históriko di futbòl di e último sinku dékadanan. Nos tin e siguiente detayenan. Americans evacuated from the cruise ship at the center of a deadly hantavirus outbreak touched down in Omaha, Nebraska early Monday, home to a specialized quarantine unit. Over the next several days, passengers will undergo an initial health assessment and receive guidance on next steps from the CDC experts and other partners. Officials said 16 passengers remained at the University of Nebraska Medical Center, one in a biocontainment unit for care, the other 15 in quarantine for monitoring. Everyone here is asymptomatic and, and afebrile and do not have a temperature at this time. Two others are in a biocontainment unit at Atlanta's Emory University, with one experiencing symptoms. Passengers who remain asymptomatic will be given an option to complete a 42 day monitoring period at home or in the medical facilities. Health officials emphasize this is a variant that does not spread easily. Let me be crystal clear the risk of hantavirus to the general public remains very, very low. But stop short of a guarantee it won't spread to the general public. There are no guarantees in life. We're putting as many measures in place as possible to ensure that people are safe and healthy and we keep the community safe and healthy as well. Meanwhile, in a message posted by the cruise ship's operator Monday, the ship's captain thanked the crew, passengers, and others for their support. What moved me the most was your patience, your discipline, and uh, also kindness kindness that you show to each other. At least three people have died from the current outbreak, according to the World Health Organization. In Washington, I'm Karen Kafa. Video shows the moment parents released from an Arizona Department of Homeland Security facility reunited with their teen son, dying of cancer. The 18 year old U.S. citizen fell ill in December while visiting Chicago and was diagnosed with stage 4 colon cancer. Meanwhile, his parents, both Mexican nationals, had previously been deported from the U.S. after entering illegally. But desperate to visit their dying son, they re entered the U.S. in April, this time applying for temporary non immigrant visas. However, the couple was denied, detained, and ultimately deported back to Mexico once again on Friday, according to DHS. In a last minute bid to reunite, their son flew to Durango, Mexico a week ago, where he has discontinued treatment. In the days leading up to his parents' release, he had this to say. Me siento emocionado, alegre y ahorita con un poco de sueño, pero todo bien. A todo el mundo por su ayuda. No pensé que fuera a llegar tan grande. Eh, solo quería darles las gracias. Esto nunca ha salido de bodegas. For decades, these items were kept in the dark. Now, for the first time, they are being brought back into the light. Mexican collector Francisco Javier Lopez delves into his archive. His collection of more than 2,000 pieces started more than five decades ago with a single sticker album from the 1974 World Cup. Un coleccionista A true collector should not just accumulate. You have to become a historian and rescue the narrative behind each piece. And the stories here span generations. From pennants of the 1962 World Cup in Chile to bottle caps featuring players from Mexico's first domestic World Cup in 1970 to official gear worn by sports journalists in Argentina in 1978. Este chaleco This vest is certified. Photographers had to wear it to access the field. It even has the registration number. And through it all, one thing has never changed. What does a collector need? Nunca perder la, cap- la capacidad. You can never lose your sense of wonder. If you do, your collection becomes mere material. Prácticamente es octavo de final. He's also preserved tickets from matches played during Mexico's two previous World Cups in 1970 and 86. Este partido This was the game of the century Germany versus Italy. They gave everything. se rompió. Now, as Mexico prepares to co host this year's World Cup, his collection is approaching its final chapter. What's the future of this collection? En la vida hay que aprender a In life, you have to learn how to close cycles. This is a perfect one. It begins with Mexico 1970 and can end, with dignity, in Mexico 2026. His archive will be put on public display for the first time this summer in Mexico City. A lifetime of football preserved one piece at a time. Valeria Leon, CNN, Mexico City. A public demonstration, and we can't get in. These Venezuelans are calling on their government to raise wages and ease repression. The police keep turning folks back. Entonces, ¿cómo podemos entrar? You know, and he's trying to tell us that there's another side to go to. We've driven all the way around this area for about 30 minutes and we haven't found a way to enter. It looks like now we might have found one possible entry here, but I mean, it's now towards the end of the march and demonstration. She, she's saying elections have to come for a radical change. He says they took, meaning the U.S., Maduro, but left the rest of the system in place. Dexi. Delcy as an acting president, Delcy Rodriguez, who governs behind layers of security. Several blocks of armed guards. Even got a mobile command force right there. Not surprising given how her predecessor's rule ended on January 3rd, when U.S. forces captured Nicolas Maduro and his wife Cilia Flores. Their names and faces now plastered across Caracas billboards, graffiti, homemade signs. The government, at least, wants them back. The reality is, Maduro, the man who ran this country for some 13 years, even though his face is everywhere here in Caracas, well, he's in custody, locked up in the U.S. The system he built, that is still standing, and that's not lost on the people here. Especially the families of the more than 450 political prisoners still in custody. We've driven about an hour outside the capital. We're headed to El Rodeo, which is considered to be one of the better known prisons where many of these political prisoners are believed to be held. At the prison gate, family members live out of tents, waiting for weekly visits. And because they don't have the money to make the trip multiple times, they camp out. And on days like today, they have visits with their loved ones. Though the repression has not totally lifted, it has loosened a lot. It's also worth noting that not everyone feels like the United States should be involved in Venezuelan matters. El presidente Trump para nosotros está loco. You think he's crazy? La de crazy. At a pro government rally, we had folks coming up to us to say Venezuela is not a colony, that sovereignty here matters to them. But for most here, the deepest suffering is economic. The official minimum income just went up to $240 a month. Most Venezuelans earn far less, and food alone costs nearly three times that amount. There is a small bubble of wealth nice cars, weekend clubs, but most here live like Maria Perez's family. Inside her parents' home, the scarcity is hard to miss. Nada. This is your dad, tu padre? Mi padre. No? Yeah. Era como Yes, She said her dad is a diabetic, her mom's got severe arthritis. When it comes to health care, it's really bad. Sí. Her home is a 20 minute walk uphill from her parents. No real roads to get there. Estos hacen tanque. Hay well, they only really have running water, she said, every 45 days. And so, sorry, I'm out of breath a little bit, but the remainder of the days, they rely on these big tanks. Venezuela's leaders acknowledge how dire the economic situation is, and they often blame U.S. sanctions, though the Trump administration points to years of corruption, mismanagement, and authoritarian rule as the cause. Most everyone that we spoke with over the past few days has given us some version of the same sentiment, and that is that they're grateful that the U.S. captured Maduro. They're glad that he's gone. But as to what happens next, when you ask them that question, they stress that is for Venezuelans to decide, though they also emphasize they need the rest of the world to keep on watching. Ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier a corda tur nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram como tambe YouTube. Tambe bo por bishita nos website telaruba.aw pa mira nos ultimo noticianan y programanan on demand. Pa sugerestianan, Por manda un mensahe of usa e WhatsApp riba nos website. Pasa un feliz anochi, te na un otro ocasion. Bon nochi.